Ne dersin be adam? Tuğtekin Bey ve Sungur Tekin bir olup askerlerimle beni derdest ettiler. Tuğtekin mi? Evet Emir Hazretleri. Üçü bir olmuşlardı. Gümüştekin Bey'imizin de sizin de hain olduğunuzu söylediler. Demek sonunda devlete isyan ettiler ha? Askerlerini topla, Kayı Obası'na gidiyoruz. Emredersiniz efendim. Korkut Bey'le kan bağım olmadığı için iki obanın beyleri beni mahkemenin başına getirdiler Gümüştekin Bey. Tek istediğimiz adalettir. Bunu böyle belli etsin. Beni yargılamak hiçbirinizin haddine değildir. Kurduğunuz bu çadır mahkemesinden adalet değil, Ertuğrul'un fitnelerinin galip geleceğini bilirim. Ne bu mahkemeye, ne de bu mahkemenin vereceği kararı tanımayacağım. Siz de bunu böyle belleyesiniz. Mahkeme başlayacaktır. Söyleyeceğim varsa yargılanırken söylersin. Otur hele. Hiç kimsenin huzurunda diz çökmem ben. Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Selcan'ın tek başına şifalı mantar toplamaya gittiğini İshak Derviş'ten öğrenmiş Goncagül. Belli ki Aytol'una haber etmiş. Bu doğru mu İshak Derviş? Doğrudur Artuk Bey. Peki sonra ne oldu Ayma Hatun? Aytol'unla Goncagül gelinlerimi takip etmişler. Yanıma Abdurrahman Alp'i alıp ben de peşlerinden gittim. Gelinlerimi öldürmeye teşebbüs ederken buldum onları. Yalan. Bunların hepsi yalan. Kardeşimle kızım masumdurlar. Masumdurlar. Ben de Aytol'unu öldürtmek zorunda kaldım. Ya sen Selcan Hatun? Goncagül Hatun'u kaçarken takip ettiğini söyledin. Sonra ne oldu? Onu yakaladım. Hançeriyle beni öldürmek istedi. Ben de kendimi korudum.
Lakin sonra